Tallinna ja Tartu kaitsealused taimed, mida esitab erilist korda Eesti maaelupärast. Jaa. Tere, mul on hea meel siin teie ees olla ja rääkida siis oma teaduslikast artiklist, mille esitasin siis Talveakadeemia konkurssile. Ja see kannab siis nime Tallinna ja Tartu kaitsealused taimed. Minu uurimise eesmärgiks oligi siis koondada andmeid Tallinnas ja Tartus kasvavate kaitsealuste taimeliikide ja leiukohtade kohta ning võrrelda siis omavahel neid liike, leiukohtasid ja kaitstust. Ja uurimusküsimused, millele otsisin vastust, on, et millised kaitsealused taimeliigid mõlemas linnas üldse kasvavad, kui palju neid liike on ja kus need leiukohad paiknevad ning kuidas need looduskeskkonna erinevused üldse mõjutavad Tallinnas ja Tartus kasvavaid liike. Ja minu töö põhineb siis sellisel mahukal andmebaasil, mis kannab nime Eesti looduse infosüsteem, et sinna on siis kantud ka kõik kaitsealuste taimeliikide leiukohad. Ja kasutasin andmeanalüüsiks programmi Excelit ja kaardianalüüsi viisin läbi MapInfos. Et see on siis selline kaardiprogramm. Ja mul on küsimus teile, et kas teie üldse olete oma silmaga looduses käies mõnda kaitsealust taimeliiki näinud? Et kas te oskate üldse ära tunda? Linnas või? Ei, no üldse looduses. Aga kas te olete ka linnas näinud? Et minu arvates on väga huvitav, et linnas suudavad üldse sellised haruldased taimed kasvada. Et mina ise tegin näiteks tervisejooksu Nõmme metsas ja ma oleksin ääre pealt ühele taimele peale astunud. Et siin pildi peal on näha siis nõmnelki ja see kasvabki sellistel kuivadel aladel. Et selline väga huvitav kokkusattumus. Aga räägin siis täpsemalt ka linna ökosüsteemist, et see on ikkagi taimede jaoks selline spetsiifiline kasvukoht. Et kuigi linn on ju inimese loodud tehiskeskkond, on tegu siiski ökosüsteemiga, kus toimub aine- ja energiavoog. See tähendab siis seda, et linna ökosüsteemis on ka palju selliseid keskkonnategureid nagu samasugused nagu seal looduslikel aladel, nagu näiteks kliima ja mullastik, aga linna teeb eriliseks see, et seal on väga tugev inimmõju ja linnaaladel on ka iseloomulik siis suur häiringutase, nagu näiteks müra ja vibratsioon. Väga palju on sillutatud alasid, nagu näiteks asfalt ja betoon. Ja muidugi on ka linnades ümbritsevatest aladest palju kõrgem temperatuur ja seda seetõttu, et ehitised neelavad ja säilitavad soojust. Ja temperatuur linnas võib olla isegi 3-12 kraadi kõrgem kui mitte linnalistel aladel. Ja linnades on ka, nagu te kõik teate, palju suurem õhusaaste ja saastunud atmosfäärist pärit lämmastik võib siis sadestuda näiteks taimede lehtedele ja mõjuda siis niimoodi halvasti, et nad ei saa näiteks päikesevalgust nii hästi enam kätte. Ja lisaks on linnades väga palju saastaineid muldades, nagu näiteks raske metalle ja need samuti siis kogunevad taime kudedesse ja võivad põhjustada ära kuivamist. Ja linnades on väga palju asfaltit ja see ei lase siis vihma veel loomulikul teel sinna pinnasesse nõrguda ja muidugi juhitakse ka kanalisatsiooniga see vihma vesi linnast eemale. Ja seetõttu siis on linnade all põhjaveetase vähenenud, rääkimata siis sellestki, et linnades on paljud sood kuivendatud ja seetõttu tavaliselt linnades kasvabki väga vähe selliseid niiskuslembeseid taimi. Ja linnade maakasutus muutub pidevalt, et pidevalt rajatatakse uusi ehitisi, hooneid ja taristuid ja see siis killustab taimede kasvukohtasid. Aga räägin siis lähemalt oma töö tulemustest. Et andmeanalüüsil tuli välja, et Tallinnas kasvab koguni 37 erinevat kaitsealust taimeliiki. Tartus on neid liike küll vähem, aga Tartu on eriline selle poolest, et nagu näete, seal on väga palju leiukohtasid, ehk siis kasvukohtasid, et võrreldes Tallinna 178-ga. Ja
Tallinna suurema liigirikkuse taga on kindlasti mereäärne asend, siis kindlasti ka see, et Tallinn on Tartus 4 korda suurem ja Tallinnas on ka reljeef ja mullastik palju mitmekesisem. Ja Tartus on näiteks aluspõhjaks üldse devoni liivakivi, mis on siis happeline ja taimed ei saa sealt näiteks nii palju toitaineid kätte. Et Tallinnas, nagu paljud teist kindlasti teavad, on aluspõhjaks lubjakivi ja see siis soodustab toitainete kogunemist ja siis seetõttu saavad seal kasvada palju enamad liigid. Ja siin pildi meil näete jällegi seda nõmnelki, et nõmnelgil ongi Tallinnas kõige rohkem leiukohtasid, kokku 75. Aaskarukellal on 17 leiukohta Tallinnas. Ja Merikannil on 16. Ja väga palju leiukohti Tallinnas oli ka laialehisel neiuvaibal, kokku 10. Ja Tartus oli kõige rohkem leiukohtasi tahtalehisel Ängelheinal, ka 75. Tale järgneb siis emaputk, millel oli 39 leiukohta ja Siberi võhumõõk. 30 leiukohta oli siis sellel Tartus. Ja huvitava tõsiasjana tuli välja, et Tallinnas on ülekaalus siis rohkem sellised kuivalembesed liigid, mis on ka suhteliselt loogiline, sest et Tallinnas on väga palju kuivasid kasvukohtasid, nagu näiteks klint, looalad, luited ja liivikud. Tartu on aga kujunenud Emajõe ümber ja seal on väga palju liigniiskeid muldasid ja seetõttu on seal ka palju rohkem niiskuslembeseid taimi. Ja analüüsisin ka sugukondade lõikes neid liike. Ja nii Tallinnas kui ka Tartus on ülekaalus käpalised ehk orhideed. See on muidugi väga huvitav, sest et käpaline on muidu väga nõudlik taimeliik, kes siis igal pool kasvada ei saa, sest et näiteks mõni käpalise liik vajab üldse kindlat seene niidistiku pinnases, et ta seal üldse kasvada suudaks. Ja nii Tallinna kui ka Tartu puhul tuli välja, et kõige rohkem on kolmanda kategooria taimeliike. Et need on siis sellised liigid, mida praegu on piisavalt palju, aga kui ohutegur, mis neid ohustab, jätkub, siis nende arvukus võib kiiresti väheneda. Ja tavaliselt pööratakse väga palju tähelepanu just esimese ja teise kaitsekategooria taimeliikidele, aga linnade puhul on siis väga palju muid stressifaktoreid ja seetõttu tuleks linnas jälgida kindlasti ka kolmanda kaitsekategooria taimi. Ja analüüsisin ka inimõjutaluvust nende taimeliikide seas, et nii Tallinnas kui ka Tartus on ülekaalus hemeradiafoorid, et need on siis sellised taimed, mis taluvad inimõju vaid teatud piirini. Ja see siis näitab, et mõlemas suures linnas on veel selliseid koosluseid ja kasvukohtasid, kus inimõju ei olegi väga suur. Ja nii nagu enamus Eesti taimi, siis ka kaitsealuste taimeliikide puhul kasvab neist väga palju oma leviku põhjapiiril. Ja siin näete siis kaardi peal ka, et kus need leiukohad paiknevad. Et on näha, et nad asuvad pigem linna äärealadel ja on koondunud kindlatesse kohtadesse. Et näiteks Tallinna puhul on väga liigirikas siin see Nõmme Mustamäe maastiku kaitseala, Pirita jõe ürgoru kaitseala ja Maarjamäe pank. Tartu linna puhul on jällegi näha, et need kaitsealused taimeliigid on koondunud siis sinna Emajõe äärde ihaste luhtadele, et seal siis see inimõju ei ole nii suur ja seal on veel säilinud looduslike alasid. Ja väga huvitav oli see, et Tartus jääb 78% leiukohtadest kaitsealadelt välja. Ja see on nagu suur ohutegur nendele taimedele, seetõttu, et seal ihaste piirkonnas on see ehitussurve väga suur. Aga Tallinna puhul jääb peale suurem osa ehk 60% taimedest leiukohtadele. Leiukohad tähendab jäävad kaitsealadele. Ja seetõttu ohustab neid taimi pigem just külastajate tegevus, nagu näiteks tallamine, prahistamine ja ärakorjamine. Ja siin jooniselt siis näete, et mis kaitsealad Tallinnas üldse on. Et Tallinnas on 3 maastiku kaitseala, päris mitu hoiuala ja 1 püsielupaik Maarjamäel. Tartu puhul aga nii palju neid kaitsealasid ei ole, et on ainult 1
Anne looduskaitseala ja on ka üks püsielupaik ja hoiuala. Ja ma analüüsisin ka seda, et nagu ma enne mainisin, et 78% Tartu kaitsealustest taimeliikidest jääb siis kaitsealadelt välja ja plaanitakse juurde luua 9 uut püsielupaika ja looduskaitsealasid ka, Ropka Ihaste ja Raadi. Isegi kui need uued kaitsealad loodaks, siis kaitsealadelt jääks ikkagi 75% leiukohtadest välja. Ja huvitav oli ka see, et väga paljud andmed on kogutud näiteks Tallinnas 8-9 aastat tagasi ja Tartus 5-6 aastat tagasi. Et need andmed nende taimede kohta võivad olla vananenud ja võib-olla neid taimi enam seal leiukohtades üldse ei kasvagi. Et seetõttu tuleks kindlasti uuesti sinna koha peale minna ja vaadata, et kui palju seal neid taimi üldse alles on ja kas on. Et keskkonnaamet näiteks kasutab seda Eesti looduse infosüsteemi, et planeerida, et kas nad näiteks lubavad mõnda hoonet kuskil ehitada. Et kui seal näiteks kasvavad need kaitsealused taimeliigid, et siis nad ei luba. Aga see on praegu minu poolt kõik. Ja ma loodan, et minu ettekanne inspireerib teid siis oma kodukohas avatud silmadega ringi käima ja mitte siis nendele taimedele näiteks peale astuda, nagu mina tegin. Räägid piiridest, eks ole, tegelikult on näha suht hästi, ma lihtsalt küsin üle, et see on ikkagi administratiiv piirid, eks ole, meetri pealt. Täpselt, jah. No, et piiritleda seda, et minu arvates oli väga huvitav see, et üldse linnades sellised stressile väga tundlikud taimed nagu kasvavad, et seetõttu tuleks neid kaitsealasid hoida seal. Kas sa oled tutvunud ka mingi välismaise praktikaga selle linnade kaitsealust taimede kohta, kus on seda rohkem arendatud ja kus on eelistatud? Ma püüdsin selle kohta andmeid leida, aga ei olnud nagu minu jaoks need andmed kätte saadavad, et seda ei ole nagu väga uuritud. Et üldse on nagu huvitav, et meil nendes suurtes linnades nii palju selliseid suuri kaitsealasid on, et mujal maailmas on ju üldse seda suurlinnades seda rohelust väga vähe. Ja kui on, siis on need pargid, mitte sellised suured looduslikude alade saarekesed, nagu näiteks Tallinnas on see Nõmme Mustamäe maastikukaitseala. Eesti teisi linnu on ka. Ma just võtsingi vaatlusala ainult Tallinna ja Tartu, et ma neid teisi ei uurinud. Vahel on küsimus tekinud siin? Ma kommenteeriks. Jaa, palun. Ma töötan ühtlasi ka keskkonnaametis. Jaa. Okei. Ja sellisel juhul saadatakse lihtsalt kas looduskaitse peavad või keegi enamest üle kontrollimise või mingi projekt, aga see on midagi tasub neile meelde tuletada. Jah, aga kas neid seal siis nagu ei uuendata selles mõttes? Jah, uuendatakse, et see on suur töö, et alati ei jõua nii kiiresti siin. Jah, no tegelikult ma siin ettekandes ei toonud välja, aga ma uurisin ka neid kaitsekorralduskavasid, et kas need lähevad selle eelise andmebaasiga kokku. Ja paljudel juhtudel ei läinud, et ei olnud nagu kantud need näiteks mõne looduskaitseala inventeerimise tulemused sinna eelisesse. Ja, kui tehakse kaitsekorralduskava, siis tehakse ka inventuurit. Ja, ja. Tänavastel on lähevad ka eelisesse. Seda võib küsima nende inimeste, kes Kas on veel kommentaare? Ja, siis täna on veel kord näinud.